өлдім бір өлім өліп қалған мына семьяларға да кішкене көмек болады аздап үйден шықсаң ауру боласың моданаға шықсаң мен көп отырмаймын одан бір сағаттарым отырып кетіп қаламын көп отырмаймын екі етем ауырады ғой енді жалпы бұл жерден енді күніне шамамен сонда қанша табыс түсіресіз ойбай 5 теңге 10 теңгедей жинады оларға көп да түспейді ғой 1,500-2,000 аспайды да енді сол 1,000-2,000 ортасы ғой күй тартуға болады күйде ән де тартуға болады фильмі де тартуға болады бірақ та өлең айтпаймыз маған әлсіз ғой ғой сіздер жастықпен білмейсіңіз ертең 80-ге жақындағанды көресіңіз жүрегің демалмай тұла бойың басың айналып көзің қарауытып отырғанда сонда білесіз 80-нің қандай екенін сіз қазір жассыңыз сізге білінбейді оп оңай бәрі